Virus penyakit dapat menular melalui udara atau sentuhan tangan yang terpapar virus. Oleh karena itu, kita tidak boleh sembarangan untuk batuk dan bersin agar tidak menulari orang lain. Untuk mencegahnya, kita harus mengetahui etika batuk dan bersin, serta juga etika mencuci tangan. Berikut adalah etika dalam batuk dan bersin. 1. Saat batuk, tutup mulut dan hidung Anda dengan tisu. 2. Jika tidak ada tisu, tutuplah mulut dan hidung dengan tangan dan lengan baju. 3. Cucilah tangan setelah batuk atau bersin dengan air mengalir atau dengan larutan mengandung alkohol. 4. Buanglah tisu pada tempat sampah yang tersedia. Berikut adalah etika mencuci tangan. 1. Usap memutar antara telapak dengan telapak. 2. Telapak dengan telapak dan jari saling terkait. 3. Telapak kanan di atas punggung tangan kiri dan telapak kiri di atas punggung kanan. 4. Letakkan punggung jari pada telapak satunya dengan jari saling mengunci. 5. Jempol kiri diusap oleh telapak kanan dan sebaliknya. 6. Jari kanan menguncup, gosok memutar ke kanan dan ke kiri, sebaliknya.